بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху имам Ажуррис, Дала къинхетам бойла цунах: عن عبد الله بن بريدة, Ӏабдулла ибн Бурайдагара ду, عن أبيه, шен дегара, Бурайда ву-кх, عن النبي, пайхамарегара, صلى الله عليه وسلم، قال: يجيء القرآن يوم القيامة, догӀур ду Къуръан къематдийнахь, إلى الرجل, къонах волчу, كالرجل الشاحب, ша тишвелла, хийцавелла волу къонах волуш санна. الشاحب المتغير اللون والجسم боху. Стага хийцавелла, бос хийцабелла хуьлийла цунна, я цуьнан дегӀ хийцаделла. Дукхахьолахь лууш дерг некъахь волчу хенахь, стаг тига хуьлу цхьа тишвелла, бехвелла, ченах визан, и санна боху ду, и цхьа хийцавелла, тишвелла стаг санна, къонах санна догӀур ду Къуръан. فيقول له, тӀаккха вукхо эр ду цуьнга: من أنت, мила ву хьо аьлла. فيقول, цо жоп лур ду цуьнга: أنا الذي أظمأت نهارك, со ву хьагдина верг хьан де, وأسهرت ليلك, хьан буьйсанга наб ца йитина. Ӏарбо маттахь шен говзалла дуьйцу кхаьра, маьӀна даьккхича, дийнахь хьо хьагвелларг ду ша, буьйсанна хьоьга наб ца йитинарг ду ша, аьлла, Къуръан цу цигахь дуьйцург. Ва нагахь санна дийнахь Къуръан доьшуш хилахь, буьйсанна, буьйсанаш денъеш хилахь доьшуш. Къуръан доьшуш хилахь хьаг ма лой, дегаш лаза а долу. عن إياس بن عامر, иза Ияс ибн Ӏамиргара ду, عن علي بن أبي طالب, أن علي بن أبي طالب, Ӏела вац, رضي الله عنه، قال له, цо шега элира аьлла: إنك إن بقيت, баккъала хьо буха висахь, хьо вахахь, فسيقرأ القرآن, доьшур ду Къуръан, على ثلاثة أصناف, кхаа агӀор, кхаа тайпана доьшур ду. صنف لله تعالى, Делан дуьхьа доьшуш берш хир бу, وصنف للدنيا, дуьненан дуьхьа доьшуш берш хир бу, وصنف للجدل, къийсабалархьама доьшуш берш хир бу. فمن طلب به أدرك, оцу Къуръанца ша лехнарг дуй, иза карадийр ду цунна хӀоранна. قال محمد بن الحسين, Мухьаммад ибн Хьусайна, имам Аджурри, Дала къинхетам бойла цунах, цо боху: قد ذكرت أخلاق الصنف. Ас хьахдира хьоьга гӀиллакхаш, тоба яра, الذين قرأوا القرآن, шаьш хилла берш, Къуръан дешнарш, يريدون الله, АллахӀ везаш, АллахӀ дуьхьа Къуръан деш берш, عز وجل, сийлахь лекха волу, بقراءتهم, шаьш Къуръан дешарца. وأنا أذكر صنفين, ас хьахдийр ду ши тоба, اللذين, шаьш йолу шиъ, يريدان, уьш, بقراءتهما, шаьш Къуръан доьшучу хенахь, الدنيا والجدل, дуьне, къийсаваларе. وأصف, ас хьуна куц хоттур ду, куц далур ду, أخلاقهم, ас церан гӀиллакхаш дуьйцур ду хьоьга боху цо. حتى يعرفها, и гӀиллакхаш, церан гӀиллакхаш довзар долуш, من اتقى الله, Делах кхоьруш волчун, جلت عظمته, веза сийлалла, лекха, сийлахь веза хилар доккха дерг ву-кх. فيحذرها, и ларлур волуш оцу гӀиллакхашах, إن شاء الله. ТӀаккха باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. ХӀара дакъа ду, ахлакъаш, гӀиллакхаш дуьйцуш, Къуръан доьшуш хилла верг, ша Къуръан дешарца АллахӀ везаш вац, АллахӀ дуьхьа доьшуш дац. فأما من قرأ القرآن للدنيا, амма ша хилла верг доьшуш Къуръан дуьнен дуьхьа, ولأبناء الدنيا, дуьнен нах буй, цу дуьхьа а доьшуш берг, فإن من أخلاقه, баккъала а цуьнан гӀиллакхашех ду хьуна, أن يكون حافظا لحروف القرآن, ша хилар дагахь Ӏамийна, Къуръан чуьра элпаш дагахь Ӏамийна цо. مضيعا لحدوده, амма цу Къуръан дозанаш дац, уьш дайъина ву и, уьш лардеш вац и. متعظما في نفسه, ша чӀогӀа боккха болх хеташ, متكبرا على غيره, куралла еш, кхечун, ша воцчу кхечун, кхечу нахана, царна куралла еш. قد اتخذ القرآن, лаьцна цо Къуръан بضاعة, йохкаш йолу хӀума, йохка кечйина хӀума юй, и лаьцна цо Къуръан. يتأكل به الأغنياء. Къуръанца бехаш болу нах бац уьш бууш. Цаьргара рицкъ дууш бохург ду цуьнан. ويستقضي, доьхуш, кхочушдар, به, оцу Къуръанца, الحوائج, шен хьашташ кхочушдар доьху цо Къуръанца. Ша Къуръан хьоьхуш ву, Къуръан Ӏамош ву, Къуръан дуьйцуш ву бохуш, нахана шен гӀуллакхаш дойту цо. يعظم أبناء الدنيا, дуьненан нах бац уьш базбеш. ويحقر الفقراء, миска нах, уьш бес ца хета цунна, уьш охьатаьӀбо цо. Уьш лахара хета цунна. Лахара хеташ миска нах. إن علم الغني, ша Ӏамочу хенахь вехаш верг, رفق به, кӀеда хуьлу и цуьнца. طمعا, дезаш, في الدنيا, цунна дуьне дезаш. وإن علم الفقير, ша Ӏамочу хенахь миска стаг, زجره, човхаво цо, وعنفه, юьхь йохуш. لأنه, хӀунда аьлча, لا دنيا له, дуьне ма дац иза мискачу стагехь, يطمع فيها, хӀара деза а хуьлу иза. يستخدم به الفقراء, лелабо цо Къуръанца миска нах. Использовать бо бохург ду цуьнан. ويتيه به, ويتيه, лела иза волавелла, به, оцу Къуръанца, على الأغنياء, мехаш нах бац уьш болчохь. Царна хӀун дина, церан чу Къуръан доьшуш вуй, вукхеран Къуръан доьшуш вуй, церан цхьаъ веллачу хенахь Къуръан чекхдаьккхиний бохуш, и Къуръан эцна бехачу нехан чу волавелла лелаш, ледара нах. إن كان حسن الصوت, ша велахь хаза аз долуш, أحب أن يقرأ للملوك, цунна лаьа, цунна деза паччахьашна Къуръан доьшуш хьалха вуьйла, паччахьашна ламазаш дойтуш. ويصلي بهم, царна хьалха ламазаш до цо, طمعا, дезаш, في دنياهم, церан дуьне. وإن سأله الفقراء, цуьнга дехар дича мискачу наха, الصلاة, ламаз дар, шен хьалха ламаз де аьлча, بهم, الصلاة بهم, الصلاة بهم аьлча, шен хьалха ламаз дар, хьалха ламаз дайтар бохург ду. ثقل, дазло цунна иза. ثقل ذلك عليه. И хӀума дазло цунна. ХӀунда لقلة الدنيا في أيديهم. КӀезиг церан карахь дуьне кӀезиг хилар бахьана долуш. إنما طلبه الدنيا. Бакъалла цо лохуш дерг ду дуьне боху. حيث كانت ربد عندها. حيث كانت ربد عندها. Деча, и дуьне ربد ю, ربد, даьхни чулоцуш йолу керт ю цунах олу. Иштта олу, йоху кхин хӀун олу цара Ӏарбоша, говр дӀатосуш йолу меттиг ю цунах ربد олу цара. Говрера эмтал Ӏаза. Доцца ай, حيث كانت ربد, дуьне нисдехь ма ю цунна керт, цигахь ма ю цунна шайга дӀатосуш меттиг, саца меттиг бохург ду цунна иза. Цундела и бахьана долуш. يفخر على الناس بالقرآن, дозалла до цо нахана хьалха Къуръанца ша, Къуръан хууш ма ву, Къуръан Ӏама ма ву, иштта Ӏамийнера ас, иштта хала Ӏамийна ас, и дина ас, важа дина ас, иштта атта цара къаьхьа де, важа де. Наха ца Ӏамочун Ӏамийна ас бохуш. ويحتج على من دونه في الحفظ بفضل ما معه من القراءات. Иштта, ويحتج على من دونه, шел жима лахара верг вуй, цунна далил бух балош, في الحفظ بفضل ما معه من القراءات. Шегахьа, دونه في الحفظ. Цо далил дало على من دونه في الحفظ. Кхулла дагахь Ӏамадар кӀезиг дерг варий шен цунна хьалха, بفضل, дозалла дуьйцуш, или шен сов хилар дуьйцуш, ما معه من القراءات, шегахь йолу къираат яц, шен иза цхьаъ Ӏамийча, цхьаъ Ӏамийна бен вац, цхьаъ шиъ Ӏамийна бен вац, хӀунда 10 ю, я 10 ю бохуш, ша лекхар хилар бух бу цо балош. وزيادة المعرفة بغرائب من القراءات. Иштта وزيادة المعرفة, шегахь Ӏилма сов хилар, بالغرائب, гӀариб йолу къираат яц, цхьа къираат хӀара 10 ю-кх, ворхӀ, массо а баркалла, уьш мутаватир ю аьлла. Пайхамар цу заманчохь массо а вуьйш хьайбаниг ю аьлла. Уьш цул тӀаьхьа кхин кхоъ ю, уьш дукхах Ӏилма, уьш мутаватир ю аьлла. Цул тӀаьхьа сов яьлларг, уьш къираат шазза олу цара. Цара далил лаца мегаш, амма Къуръан тӀе езаш мегаш яц уьш. Иштта сов йолу къираат шена йовза бохуш. Юкъа: التي لو عقل لعلم أنه يجب عليه ألا يقرأ بها, бах цо. التي لو عقل, цунна хаа хьаре бах, لعلم, цо ойла еш валахьара, цунна хуур ма дара бах, أنه يجب عليه ألا يقرأ بها. Цунна важиб дерг ду и къираат езаш. Мегаш ма дац. أنه يجب عليه ألا يقرأ بها. Шена езаш мегаш доций, шена езаш ца багар тӀехь ду хуур ма дара цунна бах. فتراه تائها متكبرا. وتراه, хьуна го иза бах, تائه, ну, тилла верг ву. يتيه боху, تائه. Тилла верг, متكبر. Шен тилла хиларна совнаха متكبر. Сонта ву, кура ву. كثير الكلام, дукха къамел деш. بغير تمييز, къаста ца деш. Ша хӀун йийца еза ца хууш боху. Вот оцу къаста ца дика-дика, вон подряд ша дика дуьйцуш. يعيب كل من لم يحفظ كحفظه. Сакхташ лоьхуш, шена ша мел Ӏамийнарг ца Ӏамийна верг вуй, церан сакхташ лоьхуш. ومن علم أنه يحفظ كحفظه طلب عيبه. Нагахь санна цхьаъ хиъна кхунна, кхо Ӏамийнарг Ӏамийнарг вуй хаахь шена, طلب عيبه, цунна гӀалаташ лоьхур ду цо бах. متكبرا في جلسته, сонта волуш, кура волуш ша вахаарехь, хиъна волчу меттехь нахана юкъахь сонта волуш. متعاظما في تعليمه لغيره. متعاظما бохург ду, ша чӀогӀа боккха болх беш хеташ, في تعليمه لغيره, кхечара ша дӀахьоьхуш хилар. ليس للخشوع في قلبه موضع. ХушуӀ яц Делах кхерар. Цуьнан даг чохь Делах кхерарна, ша Къуръан доьшучу хенахь, АллахӀ хьасташ, АллахӀ кхераш. АллахӀ муьтӀахь волуш эсала хилар дуй хушуӀ цунах олу. في قلبه موضع, цуьнан даг чохь ац хушуӀан меттиг яц бах. كثير الضحك, дукха велар хуьлу цуьнан. والخوض فيما لا يعنيه. Шен бала боцу хӀуманаш дац, цу чу велар, уьш кегадар. يشتغل عمن يأخذ عليه بحديث من جالسه. يشتغل, мукъа вац и бах цо, عمن يأخذ عليه, кхунна Къуръан доьшуш цхьаъ вуй хьан веана. بحديث من جالسه, йисте вахьа а хиъна, кхечуьнца къамел деш, кхунга Къуръан кхунгара хьаоьцуш волчу хенахь. Оцу хӀуманца и болх лелабо цо бах. يشتغل عن аьлча, со يشتغل عنه олий, кхечу хӀуманца со, кхин хӀума ас дар бохург ду кхин. Цхьа хӀума деш волуш, يشتغل عنه олий, хӀара хӀума деш волуш, и цунна ла а ца дугӀуш, ас бу, ас кхечу хӀуманна тӀеверзар дуй. يشتغل عمن يأخذ عليه. ХӀара Къуръан доьшуш вац, иза витар. بحديث من جالسه, йистехь волчуьнца къамел дарх, къамел деш бохург ду цуьнан. هو إلى استماع حديث جليسه أصغى منه إلى استماع من يجب عليه أن يستمع له. هو муха хьуна аьлча, إلى استماع حديث جليسه, шен йисте вахийна вуй Къуръан доьшуш а воцуш, хӀинца къамел дан веана. Цуьнга ладогӀара أصغى, дика чӀогӀа ладугӀу цо бах. منه إلى استماع من يجب عليه أن يستمع له. Шена важиб дерг варий, цунна ладогӀа важиб дерг а витана, йисте вахьа веанчунна, йисте хиъначунна ладогӀу цо бах. Важиб дерг хӀун дара, Къуръан кхунна доьшуш волу накъостий ладогӀа дезаш вара кхин варий. يري أنه لما يستمع حافظ. Цуьнга нахана гайта гӀерта бах, ша ладугӀуш дерг дарий, шен дагахь хаьий. Шен ша цунна къамел хӀунда деш, цунна хӀунда ладугӀу, кхечаьрца къамел хӀунда дан боху цо. И гойтуш ву бах цо, цӀех дагахь чӀогӀа хаьа суна, хьоьца къамел деш лаьтташ ладогӀалаш шен боху аьлла гӀерташ ву иза. فهو إلى كلام الناس أشهى. Наха деш долу къамел дац. Иза цунна أشهى منه إلى كلام الرب. Наха деш долу къамел дарий, дукхах деза цунна бах цунна, Делан къамел аьлла бах цунна. لا يخشع عند استماع القرآن. Къуръан ладугӀучу хенахь, хушуӀ элар, хӀун элар, хьо эсала хилар ду иза, АллахӀна хьаставелла хилар бохург ду кхин. خشع. Ховф санна леладо и цара, делахь хушуӀ аьлча, хьо АллахӀна муьтӀахь волуш, хьо эсала хилар бохург ду и. لا يخشع عند استماع, Къуръан доьшучу хенахь хушуӀ ца хуьлу цуьнгахь бах. ولا يبكي, велха ца велха, ولا يحزن, сингаттаме ца хуьлий. ولا يأخذ نفسه بالفكر, шен дегӀ ойла а ца йойту цо. فيما يتلى, ша доьшуш долу хӀуманна. Ша доьшуш дерг ду, цу хӀуманна ойла ца йойту цо бах. وقد ندب إلى ذلك, АллахӀа шарӀо кхайкха ма кхайкхинера боху, ахь доьшуш долу Къуръан, ахь доьшуш долу хӀуманна ойла е аьлла. راغب في الدنيا, дуьненга хьашт ду иза, дуьненга сатесна ву и. وما قرب منها, дуьненна ма герга вуьйцуш долу хӀуманга, цуьнга сатесна ву иза. لها يغضب, дуьненна дуьхьа оьгӀазвоьду, ويرضى, реза хуьлу боху. إن قصر الرجل في حقه, цхьаммо ледарло яхь кхунна хьокъехь. قال, цо эр ду: أهل القرآن, Къуръан охӀла дуй, لا يقصر في حقوقهم, церан хьокъехь ледарло еш ца хуьлу, церан хьакъ дӀалуш хуьлу. وأهل القرآن, Къуръан охӀла буй, تقضى حوائجهم, церан хьашташ кхочушдан ма деза бохуш. يستقضي من الناس حق نفسه, хьалоху цо, хьадоьху цо нахера шен хьакъ. ولا يستقضي من نفسه ما لله عليها. Амма шен дегӀера хьа ца доьху цо, АллахӀан дерг дуй иза. يغضب على غيره, кхечунна оьгӀазвоьду, زعم, бохуш, لله, Делан дуьхьа ша воьду ша оьгӀаз бохуш. ولا يغضب على نفسه لله, амма шен дегӀана оьгӀаз ца воьду Делан дуьхьа. ولا يبالي, цхьа а чот ца йо цо, бала бац цо, من أين اكتسب, мичара ша рицкъ даьккхина, من حرام أو حلال, хьарам хуьлийла я хьарам хуьлийла ша доккхуш долу ахча. قد عظمت الدنيا في قلبه, доккха ду дуьне цуьнан кийрахь, цуьнан даг чохь. إن فاته منها, дуьненах цхьа хӀума кхунах далахь, شيء, цхьа хӀума далахь, لا يحل له أخذه، لا يحل له أخذه. إن فاته منها شيء, цхьа хӀума кхунах далахь, لا يحل له أخذه, шена хьанал доцург и хьаэца. حزن على فوته. И шех даларна холчухӀутту боху. لا يتأدب بأدب القرآن. Къуръан гӀиллакхаш ца леладо цо шегахь боху. ولا يزجر نفسه. Шен дегӀ юха ца туху цо عند الوعد. Шен дегӀ човха ца до цо عند الوعد والوعيد. АллахӀа ваӀда деллачу хенахь, АллахӀа ваӀид деллачу. ВаӀда АллахӀа цхьа диканиг лур ду алар, والوعيد, ша бохург ца дича хьуна Ӏазап хилар кхерам тасар ду ваӀид. لاهٍ, ловш, ловш аьлча, لاهٍ, гӀофил, гӀопал волуш. عما يتلو, ша доьшуш долчунах. أو يتلى عليه, шена доьшуш дерг. لهى يلهو боху, ас ма таза бо лаьцна боху ду, и нохчийн маттахь аьлча. Оцунах ловш эр ду, همته, цуьнан дезарг ду حفظ الحروف, цуьнан Ӏалашо ду حفظ الحروف, элпаш Ӏамадар, дагахь Ӏамадар. إن أخطأ في حرف, цхьана элпан тӀехь галвалахь, ساءه ذلك, холчухӀуттур ву и боху. لئلا ينقص جاهه, хӀунда аьлча кху нахана болу ларам бац, кӀезиг хилар ма кхоьру, عند المخلوقين, Делан халкъашна хьалха. فتنقص رتبته عندهم, тӀаккха царна гергахь кхунниг охьайолу, царна гергахь. Кхунна даржа охьадолу, охьадалар кхоьру, къори ву ала, доьшуш ма дай цо и шадерг. Жимма элпан тӀехь галвалахь, гӀалат даьккхира цо, и дика ца ду, къираат дика яц, цунна цхьа машен алам хуьлуш ву иза. Амма Ӏамал яр цаьрца, кхунна царна гуш ма дац и, кхунна хушуъ царна гуш ма яц и. فتراه, гур ву хьуна и боху, محزونا, холчухӀоьттина стаг, مغموما, гӀайгӀанехь волуш, بذلك, и болх хилча. وما قد ضيعه, амма ша дайинарг дарий, فيما بينه وبين الله, шена АллахӀна юкъахь дерг, تعالى مما أمر به, АллахӀа шега амр дина долу, في القرآن, Къуръан чохь, أو نهي عنه, я ма де аьлла дерг, غير مكترث به, цкъа цунна сагатдеш вац и боху. Ша дайина дерг, Дала де бохург, Дала ма де бохург, де бохург ша ца дича, Дала ма де бохург ша дича, цкъа цунна сагатдеш вац и боху. أخلاقه, цуьнан гӀиллакхаш, في كثير من أمور, дукха цуьнан белхашкахь, أخلاق الجهال, жахӀил нах бац, цуьнан санна гӀиллакхаш ду цуьнан боху. الذين لا يعلمون, Ӏилма доцурш. لا يأخذ نفسه بالعمل, шен дегӀе Ӏамал ца йойту цо боху, بما أوجب عليه القرآن, Къуръано шена тӀедиллина дерг. إذا سمع الله عز وجل, шена хезча АллахӀа, قال, олуш: وما آتاكم الرسول فخذوه, элчано хьадеанарг хьаоьцийла, وما نهاكم, цо ма де аьлларг, Ӏадита аьлларг, وما نهاكم عنه فانتهوا, Ӏаддуьтийла аш, аьлча. فكان الواجب عليه, цунна тӀехь дерг хӀун дара, أن يلزم نفسه طلب العلم. шен дегӀ сацадар дара, цунна тӀаьхьа шен дегӀан тӀедиллар, طلب العلم лахара, لمعرفة ما نهى. Шен довзархьама АллахӀа, لمعرفة ما نهى عنه الرسول. Пайхамар шен ма де аьлла довзар, صلى الله عليه وسلم. فينتهي عنه, тӀаккха цунах юхавер волуш. قليل النظر في العلم, Ӏилманга хьажар кӀезиг долуш ву и. الذي هو واجب عليه, шен важиб дерг. فيما بينه وبين الله, шена АллахӀана юкъахь, عز وجل. كثير النظر, дукха хьоьжу иза, في العلم, Ӏилманга, мича Ӏилма лоху цо? الذي, ша долу, يتزين به عند أهل الدنيا. Ара, يتزين به, кечлуш, оцу Ӏилманца عند أهل الدنيا. Дуьненан охӀла буй царна хьалха. ХӀунда царна, хьуна хилча, и цхьа хазахетар долу Ӏилма дац, и ду цо. Цунна хьоьжуш ву и боху. Къуръан хаза дешари, Къуръан чӀогӀа дешари, цуьнан элпаш таджвид хаари, вот, и хӀуманаш ду церан Ӏалашо. Массо а заманчохь хилла ду иза, оха заманчохь дац. ХӀунда ليكرموه بذلك, цара кхунна лерам бар, и бахьана долуш кхунна цхьа ялийта. قليل المعرفة, кӀезиг ду цуьнгахь Ӏилма, بالحلال والحرام, хьанал, хьарам долчунах лаьцна. الذي ندبه الله, АллахӀа кхайкха ма кхайкхина, тӀе ма хьегӀна, تعالى إليه, оцу хӀуманна, хьанал, хьарам долу Ӏилма Ӏамаде аьлла. ثم رسوله, иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ليأخذ الحلال بعلم, хьаоьцур долуш хьанал дерг Ӏилманца, ويترك الحرام بعلم, Ӏаддитар долуш хьарам дерг Ӏилманца. لا يرغب في معرفة علم النعم. لا يرغب في معرفة علم النعم ولا في علم شكر المنعم. Иштта хьашт вац и боху, لا يرغب, дезаш вац и боху, лууш вац и في معرفة علم النعم. НиӀматаш дуй, царах долу Ӏилма довзар. Цуьнга хьашт, цуьнга сатесна вац и боху. ولا في علم شكر المنعم. Иштта Ӏилма лохуш вац иза, дезаш вац иза, хьуна ниӀмат делла мунӀим АллахӀ вуй, цунах шукр, цо делла долу ниӀматашна шукр муха дан деза дуьйцуш долу Ӏилма дац, цуьнга хьашт вац и боху, иза лохуш вац и боху. تلاوته للقرآن, цуьнан дешар дара и Къуръан, تدل, цо гойту хьуна على كبر في نفسه, цуьнан дегӀахь йолу куралла, сонталла. وتزين, иза кечвалар عند السامعين, лохуш, ладугӀуш болчарна хьалха. منه. ليس له خشوع. АллахӀна муьтӀахь хилар, АллахӀна хьаставелла хилар яц цо, хушуъ яц цо ма, فيظهر على جوارحه, цу дегӀан межаш тӀехь гучуйолуш. إذا درس القرآن, Къуръан ша Ӏамийчу хенахь, أو درسه عليه غيره، همته متى يقطع. Ша Къуръан Ӏамочу хенахь я ша доьшучу хенахь, я кхечо кхунна доьшучу хенахь, همته, цунна лууш стаг متى يقطع, маца вер вара те. ليس همته متى يفهم, цунна Ӏалашо яц, маца кхетар вара со аьлла. لا يعتبر عند التلاوة بضرب الأمثال القرآن. لا يعتبر, хьехам ца хуьлу цунна боху, عند التلاوة, Къуръан доьшучу хенахь, بضرب أمثال القرآن, дахкочу хенахь, Къуръан чу масалш дахкочу хенахь. ولا يقف عند الوعد والوعيد, саца ца соцу и боху цо, ойла еш, саца ца соцу иза عند الوعد والوعيد. АллахӀа лур ду аьлла долчунний, АллахӀа кхерам тесначу меттехь. يأخذ نفسه برضا المخلوقين. Цо хӀун до, нах, Делан кхоллам болу халкъ дуй, уьш реза бар, оцу тӀехь шен дегӀ сацадо цо боху цо. Оцу тӀехь латтош ву иза. ولا يبالي بسخط رب العالمين. Бала бац цунна боху АллахӀ шена оьгӀазвахар волчу хӀуманна. АллахӀ шена оьгӀазвахар дуй, цунна бала бац цунна. يحب أن يعرف بكثرة الدرس, нахана вовза лаьа иза дарс, урокаш дукха луш ву аьлла. ويظهر ختمه للقرآن. Гучуваккха цо, гойту цо нахана ختمه للقرآن. Къуръан ша хатме чекхдаккха. ليحظى عندهم, царна гергахь ша чӀогӀа хилийта. قد فتنه حسن ثناء من جهله. Иштта фитан хилла цунна боху, ша шен хьал дойуш воцург вуй, цо ша хаза хьесталахь, цунах фитан хилла цунна боху. يفرح بمدح الباطل. Самукъа долу цунна, ша хестош дан, харц ша хестош ду нах. وأعماله, Ӏамалш, أعمال أهل الجهل. ЖахӀл охьало буй, церан санна Ӏамалш ма ю цунна боху. يتبع هواه, шен дегӀан лаам тӀаьхьаваьзна вуй, فيما تحب نفسه, шен дегӀан дезаш дерг дарий. غير متصفح لما زجره القرآن عنه. غير متصفح, шен дегӀан кегош вац и боху, я лохуш вац и боху кегош. لما زجره القرآن عنه, Дала Къуръан чохь АллахӀа ша шен ма де аьлла долу, ша човхийна долу хӀуманаш дац, уьш шен дегӀан ца кегадо цо боху, ца лоху, ванах со уьш деш ву, тӀехь вац тӀехь. والحمد لله رب العالمين. АллахӀа Ӏалашдойла хӀокху шех.